Libandla laNkulunkulu nalamuhla ekuseni sibonga uNkulunkulu lo siphindze wasipha lithuba lekuhlangana, lithuba lekutomkhonta, lithuba lekuba ndzawonye, lithuba lekumdumisa, lithuba lekumphakamisa. Sithi ke thola tincingo letichamuka kubazalwane nathi sisathandaza, uyasikhutsata. Uyabona, ikhona lengcondo lethi ngithi lekumele sikhutsate nini. Ingcondo nje yemuntu ithi umfundisi utangisendela nini mina SMS noma kutangivusela nini, but anati kumnandzi kangakanani nawe uthi ubone kungena imeseji ithi noma kunje siyachubeka nekumkhonta uNkulunkulu. Bathi labanye siyahlangana sibe ngo 2 3 as families, sigcine lo mthetho wekuhlangana, one wekuthi less than 20, two wekwekuthi at least two noma ke 2 meters in between, sikhweshelane. But lokuva kwekuthi kuyathandazwa kuyasikhutsata bazalwane kakhulu kakhulu. Umuntu uthi akabonge nje. Sithi ke bazalwane, sagcina sikhuluma sithi lo mhlaba lesiphila kuwo unenkinga. Tiprofeto tithi ngemalanga ekugcina angakabuyi Jesu kunema-topic lekungeke kukhulunywa ngawo emhlabeni. Yekucala lekuthiwa ngeke kukhulunywe ngawo ku-prophetic lokhu i-rapture, ngoba i-rapture ikhuluma ngekubuya kwaJesu. Sathana akakufuni kubuya kwaJesu. Ngilenye ema-topic langa la kungakhulunywa ngawo kangako kulamalanga. Yesibili indzaba yesiphambano. Indzaba yesiphambano nayo iluza ifocus kulamalanga kithi thina leshumayelako. Ihamba nendzaba yengati yaJesu, nayo iluza ifocus kulamalanga. Abantu abayithandi kakhulu ukukhuluma ngengati kulamalanga. Lenye indzaba yesono. Sono kungathi ngeke kwakhulunywa ngaso kulamalanga. Angathi leni ungathi nje kungakhulunywa ngeprosperity, kukhulunywa ngekuthi sitawuphumelela, kukhulunywa ngekuthi kutasihambela kahle. Kani Isaya vele uthi tshelani labalungile bami ukuthi kutabahambela njani, kutabahambela. Nalithi iBhayibheli kutasihambela kahle bazalwane, lisho ukuthi everything le blessing yaNkulunkulu ngeyethu, but still asisuyiluze focus yekwekuthi bambambamba the key purpose ukuthi Jesu afe ukuthi kusindziswe bantu. Manje-ke bantu-ke kabasindziswa, insipho yokugeza umuntu yingati yaJesu. Ngiko-ke ngifuna ukuthi sichubachubeke namuhla sibuke incwadi yamaHebheru 12 verse 22, bese sesiyabuka ukuthi sagcina sithi emthandazweni kushoni, what is to plead the blood, what is to plead the blood. Ngicela sesike siye nje sicale sithi sente i-recap lencane. Sathi lapha kuloya lesithathu uloya, ngoba ngifuna sichubeke ngemabomu kanti siyacala futhi lamuhla. Sathi, "But you have come to Mount Zion," sase sithi to the heavenly Jerusalem. Kunanama elements lengicela siwabuke. Lo sila esontweni nje la ngesibhayibheli, lithi iBhayibheli siku Mount Zion. Nikhona bazalwane? Lo silapha nje siku Mount what? Zion. Bese lithi ke iBhayibheli lo Mount Zion i-heavenly Jerusalem. KuneJerusalem yaka-Israyeli, anathi siNkulunkulu uyinaka kwakhe. Lize lithi iBhayibheli bonke babusisiwe labathandazela ipeace yeJerusalem. Lithi nje iBhayibheli, babe sorry, na ungabe uthandazela ipeace yeJerusalem, you are blessed. Lithi bonke labathandazela ukuthula kwa-Israyeli neJerusalema, ngoba nalo Jerusalema usho Salema, nalo Salema usho peace. Kusho ukuthi uma uthi wena peace be eveni lebaJuda neJerusalema yaNkulunkulu, lithi iBhayibheli you are blessed. Bese lithi ke iBhayibheli nathi nasita esondweni lana sikhona khona site kuphi? Ku-Mount Zion. So uyayibona ke lento ukuthi ngale ndlela site ku-Mount Zion. Yini lo Mount Zion? I-heavenly Jerusalem. Yini le heavenly Jerusalem? Yindzawo yekuthula. Lo mhlaba ude kuthula, kodwa thina la sikhona nje site endzaweni yekuthula. Hayi, ngaleli langa ngake nginikhombise kwevideo. Kune-video le ngibusisile kulamalanga, bengiyilalela kukhuluma nomunye dokotela. Uthi lo mnye dokotela, uNkulunkulu nakha umuntu wamakha such that ukuthi David, "We are wonderfully made." Uthi lo dokotela, the brain thinks, so uthi futhi the heart thinks, so uphinde uthi the kidneys think. Ndisekhona lele ngikuthanzelela zalisa yelanga. So uthi ke. Le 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 ngqondo i-communicate nenhlitiyo, inhlitiyo i-communicate nama-kidneys. So uthi le nhlitiyo lengikuthanzile ine brain lefana ne conscious, le conscious nawudibana ne challenge, le conscious lela kule nhliziyo, in a way ibese iyakutshela ukuthi lesimo lesi sibuke kanje. Nikhona mos? Uthi le heart brain advises you on how to approach the challenge. Nikhona, bazalwane? So uthi ke uma uyilalele le heart brain, the brain in the heart, in a way the thinking that emanates from the heart, uma uyilalele ithi yona this is the perspective, ngilendlela yokubuka lesimo. Wayibuka, wasibuka lesimo ngalendlela le heart brain lekhuluma ngako. Lokumbusisile kuloko ukuthi ibese lenhlitiyo seyirelease ihormone. Uthi le hormone i-ANF. Uthi ke kwareleaseka le ANF. Le ANF, ngikuthazile lokhu kuyedlula nje, le ANF ibese ke yona ireleasa i-peace in the midst of the storm, noma kungaba lukhulu kangakanani. But ngile perspective, ngile way, ngile perception, it is the way you look at the situation that causes the heart to release le ANF. Le ANF ihormone ye-peace, and then the peace iphumele kuwo wonke lo mtimba, then so unekuthula in the middle of the storm. Kuthiwa-ke zinto ethine kule ndzawo to Mount Zion. Lo Mount Zion lo i-heavenly Jerusalem, heavenly Jerusalem lokusho the place of peace. Lokusho ukuthi sitothatha ipeace nje thine la. Sitoyinte njani, bazalwane, la? Sitothatha ipeace ye ngichazela kanye ilanga ama-details alokho anathi kungibusise kwayo, but seyuyachubeka kuthi iBhayibheli la site kwi-city of the living God. Lo silapha nje nalabasekhaya lesihlanganyela nabo emakhaya, please ya understandani la sikhona, siku city of the living God. Kanti lapho izenza iBhayibheli, babesimelane phela thini, we are a city. Look at that, look at that, babe Dlamini. Look at that. You are a city built on a hill. Selithi iBhayibheli the city on a hill cannot be hidden. In other words, noma ungafuna kubhaca, babe mama, ngeke ubhace ngoba wena you are a city on a hill. I-hill intsaba, i-place of advertisement. It's where you cannot hide. Noma uyafuna kufihla ukuthi uyakholwa, akufihleki. Nisekhona bosibazwa? Ngoba you are a city on a hill. Aphinde athi futhi Jesu, not only a city on a hill, you are the light of the world. Ngale ndlela you are carrying a light in the world of darkness. Noma uyafuna kubhaca, ngiko nje Peter wathi uyabhaca, bathi your accent betrays you. But the way you speak betrays you. It reveals ukuthi wena bohamba naJesu. Wabo wathi angimathi, bathi hey, the way you speak reveals, because he was a city on a hill. He was the light of the world and he was the salt. Singuswayi nakulamalanga la nje. Siyi-light nakulamalanga la. Angedlule ngoba ngijake ngathini. Selithi ke leBhayibheli i-city of the living God, not dead God. Asikede koDagoni, asikede bobaba emkhulu, asikede emadlotini, asikede bobhuda, asikede bobonke leli labantu laba labangafukanga ethuneni, but we have come to the city of the living. Mina ngicela ukungeta, not only the city of the living God but also the city of the living Jesus. Uyabona na inkolo lemnanzi ekukholweni ukuthi sikhonta umuntu lo wenta njani manje. Noma ngingafa, angikwesabi lokufa, ngoba nabe kungasiwa sengifile, angikwesabi lokufa ngoba wavuka. Hey, lithi ke iBhayibheli this is an anchor of the soul. Lihange lemphefumulo lokuthi wavuka. Kwenta noma ngabe ngiva nge-storm tossed, noma ngiva I'm walking through the valley of the shade of death, ngithi kodwa wa, noma ngiva kunuka kufa, kodwa wa, noma ngiva ngathi khona la ngithinzeka khona, kodwa wa. Lo sitakala babasibekile bafana bemnikati, bathi ake sive i-temperature, basibeka bathi hayi no, i-normal. Ngike ngacabanga ngathi kube bakhaze abnormal-ke, bathi besitakuthatha bakuhambe uye ngale kwanje. Ngaze sengiyacabangela nje ukuthi noma kube bake bathi bayibeka yabhedza, kodwa le ngikhonda kowenza njani. Athi ke Jesu, "I'm the resurrection and the life. Even though you die, yet shall he live, and because I live, you live." Athi ke Jesu, as he is in heaven, so are we here. Njengoba njalo le siyaphila nathi la. Siphila ngalamandla lekhaya at the right hand of the Most High God. Muhle Jesu, asichubeke sifike egatini, city of the living God. Uyakuyazi kumnazi nje ukuthi sikhona umuntu owavuka ethuneni. Hey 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 hey, bese sithi iBhayibheli labafile ngeke sibendulele. Batawuvuka kucala bese nathi sesiyashintshwa ke thina. Siyi-rapture igama laloko ngalento elanga. You have come to thousands upon thousands of angels in joyful assembly. My God, wawumangali ukuthi lo silapha siphekele edini. Ungaze utshele makhelwane ukuthi nami ngiphekele edini. Uyabona bakhona abantu ebazalwane lothi noma hamba nje bangazi bathiwa hamba wedwa lo nomsuhluleli. Hamba wedwa lo. So ungaphekele edini ongubani wena? Kodwa lithi iBhayibheli, the least Christian in the body of Christ has got thousands and thousands of angels. La ngala nala. Sine heavenly entourage. Sine heavenly companionship. Lithi ke la sikhona kugcwele ingilosi, visible or invisible. Nathi aza uNkulunkulu uthi ngafela, but we don't need them to be visible. We believe, we know kuthiwa that is where we've come. Heavenly Jerusalem. Liqhubeke iBhayibheli lithi bese lithi site ku General Assembly and the church of firstborn, bese sekuthi whose names are written in heaven. Yabona nayikhona into lemnanzi ukuthi wathi sikhona sebasendulele sebalembili, kanti futhi khona labasekhona la labalezulwini amagama ababhaliwe nalaba lamhlabeni amagama kanjani na? Kepha bonke laba whose names were found not written in the book of life, they were thrown in the lake of fire. Ngiko kumcoka ukuthi ngibe sure nje ngisaphila ukuthi kodwa lami ligama libhaliwe nekhaya. Oh my God, no, ngiyahlabela kodwa ligama lami libhaliwe nekhaya. No, ngiyathandaza kodwa ligama lami libhaliwe nekhaya. No, ngikhona lifomu lelibandla nginalo kodwa libhaliwe nekhaya. Dear Jesus. Bese liyaqhubeka ke iBhayibheli lithi, no, we've come to the judge, God the judge. Impilo bazalwane iyegcineke. Iyaphi impilo? Iyegcineke. Uyabona nangisho kanje nami ngikhumbula mkhulu wamkhulu wamkhulu wewena nababe wababe wenta njani na? Nababe waphindze wenta njani na? Nama kwenta njani na? Nami futhi ngitawenta njani na? Lithi iBhayibheli nabe wena, they are going to face the judge. Yabona nayikhona into lesingeke siyibalekele ukuthi sisakwehlulela. And iBhayibheli nalithi sakwehlulelo lisho ukuthi I must be careful how I live here. But ake nimeke nangima phambi kwesihlalo sekwahlulela, nako ke lase kungena ingadi yaJesu. Nangima, the blood pleads while I'm here, and the blood will plead when I'm facing the judgment seat of Christ. Ngabe plead le ngadi. From the beginning of my salvation, it is the blood. When I'm living here on earth, it is the blood. At the end of my life, it is still the blood. Bese lithi iBhayibheli, 1 John chapter 1 verse 7 kuya ku-8, lithi iBhayibheli, but we all nasihamba in the light of the word, the blood of Jesus cleanses us from all our unrighteousness. Nisekhona mosibazalwane? Angefa. Lithi le Bhayibheli thine sonke, as long as sihamba, ngiyayibona le Bible, as long as ngihamba kule light of the word, yabo, when the word speaks, mina ngihambe kulokukhanya kwale verse. Oh, ake athi ke David, "Thy word is a lamp unto my feet." Nisekhona mos? It is a lamp unto my what? Yeah, and light unto my what? My path. Thy word is a lamp here, sibane la. Thy word is a light along the path. Bese lithi iBhayibheli ngahamba kule lamp light, ngahamba kule light of the word. Lithi iBhayibheli the blood automatically cleanses me. Okwahleni bazalwane. We are secured kusekhaya sitawufika. Bazalwane, ekhaya sitawufika ngiko ngifuna ukukhuluma ngale ngathi nje nyalo ngibe ngidlalela yona. Lalela, the word is a what? Is a lamp unto my feet, eh? And light unto my path. My feet ngila nginyathela khona. Nanginyathela, nginyathela according to the light of the word. Nkosi Jesu, nginyathela la ngokuthi anginyathele la. Nkosi Jesu, ngiyala kunyathela la ngokuthi nginganyatheli la. Nkosi, nayo indlela yami sekuthi kangibhekele mane le light yakho ayikhanyisi ngala, ikhanyisa ngala. I will follow and pursue the light of the word. Uthi ke uNkulunkulu, as long as uhamba kule light of the word, automatically the blood of Jesus cleanses you from all unrighteousness. Look at this. Jeremiah uthi ke yena le ngati yaJesu insipho yakomoya. Kusho Jeremiah uthi ingati yaJesu insipho yana yakomoya. But naku lele ngifuna nyalo. But we walk in the light. But if we walk in the what? In the light. Selithi iBhayibheli, as he is in the ake ubambe, ake ubambe. Do you know ukuthi kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi if I walk in the light, I will find Jesus in the light. Jesus. Hallelujah. If we walk in the light, I will find my Savior in the light. My God, kusho ukuthi if I walk in the light, in a companion of the way. Kusho ukuthi if I walk in the light, I'm not alone. Kusho ukuthi, but Jesu cannot come and be with me kube the heavenly companionship. If I walk in the light and Jesus in the light, kusho ukuthi all heaven is there. Tingilosi tikhona. Onke amarenke ezulwini akhona. Asedlule kakusona kufunako. Manje nje kuzokuthi angigijime ngiyele. If we walk in the light as he is in the light, we have fellow. Look at this. Fellowship with who? With the Jesus of the light. Ngine not relationship, ngine fellowship. I-relationship ingenta ngithi nangifake ezulwini. I-fellowship ingenta ngibe nemandla ephila emhlabeni, ngehluke isono nasathane netifo nemadimoni. Praise God. Nisekhona mos, bazalwane? Ngiphinde, if I'm born again, I'm born into heaven. God becomes my father, Jesus becomes my savior, the Holy Spirit becomes the one who sees me. Lo ngibeka sitembu sekuthi sengiwasekhaya. But sekumele kenyalo, now that I'm a child of God, I'm born again, I belong to God. Sekumele ngihambe in the light. Nangihamba in the light, kusho ukuthi ngithi mina I'm joining hand with Jesus. Jesus becomes my friend. Sethi ngeBhayibheli ngahamba in the light, automatically Jesu utaba la eceleni kwami. Sekuyevakala mos. Once ngathi lise livesi ngema kule, come on, bukani, ngibona iBhayibheli lise lathi nani mile emavini ami nabafundi bami, nitawulati liqiniso linikhu. Awumangali ukuthi yena lo Jesu uneqiniso. Kusho ukuthi nangihamba in the light, kufika i-COVID in the light, le COVID in the light idibana na Jesu in the light, bese uyakhulula lo Jesu walelive in the light. Kusho le fellowship isho ukuthi nginemasotsha nje vele, kuna Jesu nemasotsha ngala vele. Le fellowship, lobudlelwane ngiboke lo lobenta, akusiko lengufunako, lengufunako nawo. Le fellowship bese inika la ibonayo and the ake ngibekise. Ayi, bukani, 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 bukani. Angithi nayi le light, nalithoshi likhanyisile, nalithoshi likhanyisile, angithi nayibona. Sengiyahamba ke mina, ngihamba kuphi kodwa, bazalwane? Niyayibona le nto, ngihamba kuphi? Nangithi ngifuna ukubheka le kuthi light, nangithi ngifuna ukubheka le kuthi light, nangithi ngibheka le light, kuthi ke Jesu anginyathele in the light, ngihambe according to the light. Tinyawo tami, thy word is the lamp. Indlela yami, thy light, thy word is the light. Lapha is a lamp, lapha is a light, lapha is a lamp. Phela nawuthi ilamp, kusho ukuthi ngikhanyisa futhi, kanti nakuthi i-light, kusho ukuthi ngikhanyisa khashana. Kusho ukuthi mina ngiyabona la etinyaweni tami ukuthi ngingaholokothele. Mina ngiyabona la ngiyakhona kwekuthi ngibone ukuthi ngidawedlulaphi, ngedlule. Thina bazalwane, noma kune-COVID, siyabona la sitawugcina khona. Blessed be his name. Hayi kanti kahle, bazalwane, i-eternity thina siyayibona sila. That is why lithi iBhayibheli bakhona bayitolo babedlamini, kuthiwa bakhona bayitolo bebathenjiswe uNkulunkulu tethembiso, baze bafa bangakadiphathi batibona. Nisekhona mos? But because bebatibona, they kept them excited, abaphelanga emandla ngoba bebatibona. Siyabona thina la, siyabona phambili, siyabona kwi-eternity. We cannot lose hope, we cannot lose hope. But kwentiwa yini? We walk in the light. When we walk in the light, Jesus in the light, uma sihamba na Jesu in the light, we have fellowship with him. Nako le kuthanda kakhulu, ngibuyele engadini sekuthi and the blood yabazalwane, abazalwane, ake sengibekisele tono thing two, tono thing two. Kuna sins of commission, bese kuba na sins of omission. Kusho ukuthi lele ngikuso nje mina i-sin of omission, angathola ithuba lokubuyela ekhaya. But ngitsite nangehlambulungwane, ngicala kwehlambulungwane, ngingakalitholi ithuba lokukhuluma namake ekhaya, ngacala kwehlambulungwane kona. Ngikhumbulile ukuthi ngikhubakhubile, kodwa ngidawuthi nangibuya bese sesiyayikhuluma le ndzaba le. Angithi niyabona mos, sengehlambulungwane nako-ke sengiyahamba. Uyabona, i-sin of omission, angikatholi ithuba lokufika ngikhulume, kodwa sengihambile. Ngiko-ke lithi iBhayibheli, but ngitsite na before ngiqale kwehlambulungwane, the light of the word yathi sonile moto kalula. Anikeva nifike ukuthi ngitsite nangedlula dumako besolo ngikwatile. Nifike mos, ngathi nangedlula bashaya igazi, solo ngikwatile. Yabona mos, ngathi nangithi ngicala kwehlambulungwane, kwase soyangikhanyisa uNkulunkulu by his word, wangilayida. But makusebhudzeni kuyakhanya mos, kube makusebhudzeni make, but okay, ngiyambona make nasengikuwe. Ngiyabona senguwe wangikhanyisa la uNkulunkulu wangikhanyisela embili wonile futhi naphambili akakulungi nalembili akakulungi lithi ke iBhayibheli we walk in the light of the word angithi the word has shone into my heart sengibonile ukuthi nangibuya ngiyayilungisa indzaba nabani namanye manje ngisaya kwamazini nyalo ngisayokhonta abazalwane angithi angisalitholi ithuba lekubuyela lithi ke iBhayibheli because ngalesikhathi ngiqala kwehla bhulungane ngingakafi I was walking in the light bese sivumelene nelivi laNkulunkulu ukuthi nangibuya ngiyayilungisa le ndzaba sekuyevakala nkosinyana Jesus uyabona ukuthi angiphize ngithi thina sibonga igazi lemva thina sibonga igazi lemva thina sibonga igazi lemva sesisindisiwe akuchethele so uyabona ke manje ukuthi because bese semkhanyisiwe baba esimelane because bese sivumelene nelithi baba esimelane because bese ngishito ukuthi nangibuya siyayilungisa le ndaba le lithi ke iBhayibheli that thing lengikhanyisile ngaresponda positive kuyo ngathi nangibuya ngiyayilungisa then the blood washes. Mna sengifika ke make mambale ekhaya sengithi yenkosi sengibuye uyati angeke ngisho ukuthi ngithena ngehlambuluka uyati ukuthi ngiyabe ngicabanga nje andleleni ukuthi nangihamba bese sikhubene kanje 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 uyabona mbamba sengigcwalisa indzaba. Amen. Le ndzaba iphele when the word likhanya lakini. Kuyevakala mosibazalwane. Kuthethelelwa kwami kwenteke nakhathi lelivi lenta njani likhanya lakini. Seniyabona? Amen. Angiphize ngibekise, anginento entobona. Lo mphangi la behamba naJesu. Wathi asesiphambanweni. Wathi ngibongikhumbula na ufika kuphi? Embusweni. Wathi Jesu nini? Wathola yini ithuba lokubuyela abuyisele imbuti tebantu. Wakhanyiswa buka Jesu was the word on the cross angithi. The word on the cross became a lamp on the cross. Kwase the lamp on the cross became light to eternity. Never mos wakhanyisa Jesu where he was wabona bubi bakhe. Wasukhanyisa where he was going wabona eternity. Wathi lo muntu abengakakholwa la abengathi lutho nge-eternity abengenandzaba ne-eternity abengenandzaba neparadise abengenandzaba nesihogo but when the word likhanya langekhathi wabona where he was I'm a sinner wabona where he was going to hell wathi angifuni kuya esihogweni ukuthi na ufike ekhaya mani ube nami wathi Jesu nini. When you respond to the light of the word, the blood cleanses you at that time. Baba, i-cleansing yethu bazalwane is automatic. Mine is to walk in the light of the word. Uma ngihamba in the light of the word, the cleansing is automatic. Nasengitakuwe baba Ismail kwale sona ngabo sengitogcwalisa. Mbambane nzethelelo yenteke le. Kani ngingeta kuwe ngitokuyenga nangingakakhanyiswa ngaresponda to the word genuinely ngidlala ngawe nje ngifuna emehlo akho. It is how you respond to the light of the word. Asiqhubeke ke and the blood of Jesus the Son cleanses us from all sin. Na ungabuka le gama elithi cleanseth, mane ke King James le ithi cleanseth. Bamba mbamba lesingisi salamuhla sisho ukuthi cleanses. Look at this, look at this. Kuthi we walk in the light, we have experienced to shed the life as he sacrificed his blood and God's Son purges. Naho ke ngifuna. Niyambona purge. Usho ukuthi naloku deep lekhathi sekungenile ekhathi kule ngubo yemphefumulo wami. Lo sekungenele ekhathi kule ngubo yespirit sami. Lo kungenele ekhathi lo sekungekho kusurface lo sekungenele ekhathi the blood purges. Le ngadi iyakuhluda, le ngadi iyakugcoza, le ngadi iyakhipha but le ngulazi nginawo S baba esitolo. Purges. Lo purges kuthiwa yi present fact and the future continuous tense. Kuyavakala mos present reality continuing to eternity. Kuyavakala mos liqiniso lanyalo longini. Liqiniso lakusasa ngize ngife. Ngale ndlela the blood won't stop. As long as I walk in the light, the blood purges. As long as I walk, the blood purges. But now sekumele ke nami ngithi I plead the blood. Nami le ngadi nakuthi purges baba esithola kusho ukuthi ithi le ngadi baba eNkulunkulu ngithethelele. That is the blood purging. Nayingipheja lengati, nayingiwasha, kusho ukuthi lengati, please, on my blood. Oh my God and my Father. Lengati kuthiwa ingcono kunengati ya-Abel. Kusho khona la kuthi the blood of Jesus is better and speaks. Thanini speaks. Lengati yaJesu has got a mouth. Lengati yaJesu speaks, and it speaks better things than the blood of Abel. Yayithini ya-Abel? Yayithi, "YaNkulunkulu, mbulale njengoba naye angibulele." Ingati ya-Abel. But le yaJesu ayisho ukuthi mbulale njengoba naye angibulele. Ithi le ngati yaJesu, "YeNkulunkulu, mthethelela kakwadi lana kwentaba." Sekuyevakala mos mani akusingcono yini, babesimelane, nangabe ngathi mina iso ngeso, njengoba ngidlobhela iso naye akahlojwe liso? Lithi ingati yaJesu ayisho ukuthi njengoba ngigwasile naye akagwaswa. Ingati yaJesu ithi njengoba ngigwasile, kungigwase ngoba ngadi babe mthethelele ngoba kakwathi kona nalabe kwenta. That is better things than the blood of Abel. Thina lengati yaJesu lekuthiwa ithi, awubukani bazalwane, the blood speaketh better things than the blood of Abel. Ikhuluma lokungcono. Ithini? Ithi, "Father, forgive them, they know not what they are doing." Do you know ukuthi baba leligama lelithi "the blood speaks" kusho ukuthi the blood like an advocate, like njengemmeli enkantolo, eh? Njengemmeli kuphi? Enkantolo. Le ngati iyasikhulumela lekhaya. Angithi iyathelwa la ku-mercy seat kami. Yathi nayithelwa kuthiwa from the surface of the mercy seat, ithi le ngati, "Thethelela sithole, baba Nkulunkulu." Ah, my God, every day we make mistakes, eh? Lithi iBhayibheli we have an advocate. First John chapter 2 verse 1 uthi, "Bantwana bami, ngiyanibhalela le ncwadi, ngililobela lokhu ukuthi ningede nenjani, ningede nona." Bese lithi nakungenteka uthuke sowonile, ubokwathi uthi unemmeli. Sekuyevakala mos. Bantwana bami, ngiyanilobela, First John 2:1, ngiyanilobela ukuthi ningoni, kodwa nakwentekile wethuka sowona, msuyithatha inzambo yotibulala, msuyithatha inzambo. At the same time le ngadi ithi, "Ngiyakuncenga, don't take advantage of me bese wona ngemabomu ngoba ngikhona." Niyayiva ukuthi le ngadi ikhuluma kabili mo. Ithi nasewonakele, babe mthethelela kathi labekwena, bese ithi, "Kodwa wena ngiyakuyala, ungabe sowuthatha i-advantage yekuthi mina ngiyakuncengela babe, so uhambe wentatolo ngemabomu uthi sin on bravely because grace abounds. Angone ngesibindi ngoba umusa ukhona." No. Okay, the blood that speaketh better things of the Abel, the blood of Abel. When ngale ndlela the blood pleads, le ngadi iyancusela, nami bekumele ngincuse. Pleading number one, the blood speaks when you plead. In other words, nangithi mne, "Father, I plead the blood of Jesus," ngisuke ngithini? Nangithi, "I plead the blood of Jesus," ngisuke ngithini, bazalwane? Ngisuke ngisho nawo. Pleading the blood is a legal term. Uma when I plead the blood, kusho ukuthi ngisenkantolo, ngimile ngala, ngonile, ngehlulekile, sekuthi kuthiwa ngivele enkantolo, sengiya engiyaprosecutwa, sengiyakhulunyiswa, and then le ngati ke seyiyapleada. Number 1, ipleada kanje. It's a legal term. To plead the blood is to invoke what Christ has done on the cross over a particular situation or person. Wentani Jesu esiphambanweni? Wafa. Wafelani? Emacala ami. Nasithi the blood pleads, kusho ukuthi nakuthiwa akahambe ahengwe asafe, isilengadi ngamfela. That is to plead. Ngamente kanjani? Ngamfela. Nayithi lona condemned eternally, isilengadi cannot be condemned, I was condemned. Na nakuthiwa akakatrajwe, is no, akasashawa, by his stripes he was healed. Kuyevakala na? Nakuthiwa akafakwe amanyeva enhloko, ugangile, kuthiwa no, la manyeva enhloko kwakuyi-symbol of a curse. He can no longer be cursed, he is blessed. Akabusiswe nisekhona mos. Nakuthiwa etandleni takhe kwabethelwa kwaphuma ingadi, kusho ukuthi whatever I touch, the blood pleads kwekuthi kakuphumelele. Kuyevakala mos, bazalwane? The blood, nasithi we plead the blood and the blood pleads. When you plead, the blood pleads. Nawuthi babe, isingathi babe. Nangithi ngonile, ithi uthi wonile. Nathi uNkulunkulu angikufa wena. It is impossible for God not to hear the blood of Jesus. It is impossible. Kungenteka mina ngangiva uNkulunkulu because of maybe certain things lenginato, but when Jesus by his blood pleads on your behalf, it is impossible for God not to hear you. Kuyevakala? So to plead, therefore, it means is to invoke. To invoke is to make fresh. Kusho ukuthi wafa 2000 years Jesu. When I invoke the finished work of Calvary, kusho ukuthi ngiwenta kungathi ufanyalo. Nangithi mine, Father, I plead the blood of Jesus, le ngati le ezulwini is ever fresh bona. Akwendeki athi uyayibuka uNkulunkulu athi seyoma le ngati le bleed up. Seyide nelifa isakhona nekuvakala la ekhaya. It is ever fresh. To invoke the finished work of Calvary is to make it noma 2000 years yachitheka fresh as if ishedwa right here, right now. Kodwa muhle Jesu. Ngiko ke sitawufika ezulwini, bazalwane. Blessed be his name. Nangithi mina I plead the blood of Jesus, kusho ukuthi I call on the authority of the power of Christ to defend me. Kuyafakala mos. Nangithi I yabazalwane, yababa stop. Ake ngikuchazele ngayibona. There are times when you won't have time. You won't have time. Nyalo oh wathi angiyikhuluma lenzaba ngizoyikhuluma. Babe wana indoda wake wangena sidlani nelivolovolo. Nisekhona mos. Ngithi ngeke ngathi vela athi khulumela kwangena nelivolovolo kwakude anything labe ngayisho. Wangena athandazela umuntu waphila. Lo lomunye wasesoyamtekisa licala ukuthi uphileleni ngoba lo muntu bekumele kube nje kube nje kube nje akunenzaba kuthiwa okay, but the truth of the matter, whether nesibhamu lo life asiphethe kuyevakala mos. But here is the story. Kwakude isikhathi sekuthi, Babe uNkulunkulu, ngicela ukuthi lesibhamu singadubuli, ngicela ukuthi isandla singaphakami, ngicela. Kwakude isikhathi sema details. Sometimes nangabe kungenteka simo ubona imoto iphuke emabhiliki, uyibona uyehla malagwane, uthi uyabuka ukhanze ukuthi akusakhulumeki. You have to concentrate on the road. Kubi there is no time ukuthi ube unikete ama details. All you have to say ukuthi the blood of Jesus, that's enough. Aningangifa lo kumele ukusho lapho. You have no time. You just say, noma ungathi Jesus, wathi Jesus usho ukuthi savior. But how does he save? By the power of the blood. Wathi wena Jesus usho ukuthi savior, or automatically you have said, shed blood on the cross, come alive and rescue me from this. Konje niyekwa muzibazalwane. Hey, uboke uthi na ude isikhathi uthi, Father, I plead the blood, bese uyalala ubone isidimoni litakuhlupha yena. I plead the blood. I invoke the power of the blood. I make it fresh and new. I let it appear as if it is shed right here, right now. And let it work for me as it worked there. My God. Bukani ke. Ngale ndlela nami mina I plead the blood. It's like I'm calling on the authority of the power of Christ. Nifike angake mina ngithi, the power of Christ, come and defend me. Ngisithe nje mina I plead the blood. But emazulwini nami I plead the blood. Lizulu lingiva ngithi I'm calling on the authority of the power of Christ to come and defend me. But the point is, nangiphuma lapha ngithi, Father, I plead the blood. Amen. Phela baqali uNkulunkulu wakwagila tiga bebalwa kulwa abantu abakhe balwa nebetive base bathi leli langa ke lithi nje kancane ake libuyele emuva leli langa siqedze nawo umsebenzi nawo bekumele ngifike lapha noma bebathi ayikhanza yisi okwanje nasengibuyele kaba khanza leli, but nangitaka lapha hayi, but ke nyalo nangijika ngibuyele emva, the blood. The blood will maintain, angithi i-regulate yasezulwini. Praise God. The blood i-regulate. Now the blood of Jesus usho ukuthi regulator, defender, power. Oh my God, look at this. The authority of the blood of Christ to come and do what? Defend me. Ukuthi now uthi, the blood of Jesus, I plead the blood, ubese sokuthi, hallelujah, I'm defended. Hallelujah, I am empowered. Hallelujah, I'm protected. Ngoba usho njalo vele mane kude isikhathi sekusho yonke le nto le. Amen. Nonye nje nangathi maka mama sukuma usho le sengushilo kunenye. You can't even remember it noma ngokubhala phepheni. But now I plead the blood of Jesus, so usho konke nalele ngingakakusho ngokungangendazi. Amen. Ngeke nje nenye ukucethe kune to plead the blood of Jesus is a lot, but lele ngingakakusho namhla lengeke ngikusho so kushito wena now uthi, Father, I plead the blood of Jesus over this situation. Praise God. Look at this. Ngithi protect me blood, ngithi defend me blood, ngithi fight for me blood. In order to experience divinely promised full lifespan by Jehovah Rapha the healer. Kusho ukuthi ngithi mina nansi I plead the blood, ngithi, Father, may I experience full lifespan as promised by Jehovah Rapha. So yayibona lento baba. When all you have to say ukuthi I plead the blood. Athi uNkulunkulu uthi lo mntwanami, I invoke the power of the blood. Uthi lo mntwana nami, blood defend me. Uthi lo mntwana nami, blood fight for me. Uthi lo mntwana nami, protect me. Uthi lo mntwana nami, full life span. Uthi lo mntwana nami, yeNkulunkulu wethembekile enethembisweni takho. Uthi lo mntwana nami, full life span. Uthi lo mntwana nami, Nkosi, watch over your word and fulfill it according to your promise. But uthi then when I plead the blood. Look at this. Number three, now I plead the blood. Yeah, now I plead the blood. Usho ukuthi it is to acknowledge and testify to the all-overcoming power of Christ through the name of Jesus, the name that is above every name. Sengiyafakala? Bamba futhi. Now I plead the blood. Usho ukuthi wena uya acknowledge. Usho ukuthi wena you testify kwekuthi the power of Jesus. Now it's in the name of Jesus. Usho ukuthi wena the power of Jesus will overpower every other challenge lengidibana nayo. But uyabona baba mamba ukuthi esikhathi sekusho lento. Nanyalo nje nami ngathi ake sokusho nakumcishe la. Ngithi ake kusho nje uma kunje. Ungakusho? Ngithi cala la, ngicale khona. Ungakusho? Do you see ukuthi lithi iBhayibheli we don't even know how to pray as we should? Uyabona nje uNkulunkulu bakhona la ngathi bantu hamba wena COVID uye kuya akathandazi akafiki la. Uyabona mos? Kube uNkulunkulu abengasho athi you didn't pray right, angithi? But lithi iBhayibheli wena uthi na uthandaza, na uthi nje wena Father, uNkulunkulu abese sokuthi nakufika lezulwini Moya oNgcwele sowufikisa igama lelithi in the name of Jesus. Awukasho kodwa wena. I pray, I plead the power of the blood of Jesus over this situation. I withdraw. I allow Christ to come in for me. The battle shifts from my shoulder onto the shoulder of Jesus. I disappear, he emerges. So yabona, but awukake usho uthi njena I plead the blood. This is very, very important. Look at this, wind up. Now as I plead the blood of Jesus, it shows I acknowledge, I testify to the all-overcoming word. Tsanin all. Nakuthi all ne-COVID ilapha. To the all-overcoming power of Christ. Then, through the name of Jesus, kusho ukuthi ngale ndlela the name of Jesus comes into play here. The name that is above every other name. Oh, come on, look at this. The name that is above. The name that is above. Buka ke, sale siliste emagama ke. The name that is above every name. Ake nithi cancer. The name that is above every name. Kusho ukuthi cancer leyo. Ukubita lokunye lokusabasaba. TB, the name that is above every other name. Kusho ukuthi TB la khathi angithi. Again, bita lokunye lokwesabako. Poverty. Poverty, the name that is above every other name. Ne poverty kusho ukuthi la khaya. Yini? Witchcraft, the name that is above every other name. Angithi? Bita lokunye opposition, the name that is above every other. Hatred, the name that is above. Eh? Failure, the name that is above every name. Do you see ukuthi wena uthi na uthi wena I plead the blood, uthi ngiyavuma, ngiyafakaza, ngiyaqinisa, ngithi ligama la Jesu linemandla lanqoba konke lengadibana nako. Sengithi ke in Jesus name, nangithi I plead the blood of Jesus, ngithi in Jesus name. Sekuvele kwentekile. But so far asesikubambe nje bazalwane, we need the blood of Jesus. We truly need the blood of Jesus. Mina sengiyacela nje, ngiyacelela nje khona labasemakhaya. Khona labasemakhaya nje lo ngikhuluma lo munye uthi engabe ngingagezwa yini la. Lo munye uthi engabe ngingalwelwa yini la. Lo munye uthi ngabe ngingemelwa yini la. Lo munye uthi ngabe kule nkantolo yalecala lami lenkulu lengilibekwa nginembeza. Engabe ngingadefendwa ngubani la. Ukuthi lo munye njengoba balwa nami ngabe ngingaprotectwa ngubani la. Ngingalwelwa ngubani la. Ngabe ngubani ongangirepresenta kuna inkantolo la ngingeniswe khona ngusathane nemadimoni. But sesishilo sathi the blood of Jesus. All you need to do is to say I plead the blood of Jesus. Empeleni sometimes kuyamangalisana le nto le. Do you know ukuthi sometimes in this iBhayibheli we don't even utter words at times we grow. Sometimes awusho nekusho, uyathi ukuthi kukhona nje kanti la khona kuhle nethuba lekusho ukhulume, akukhulumeki. You can only say. cannot even groan la abantu only need to say, "Father," ungasasho iBhayibheli, the Holy takes over. Abesukusho, he is our mediator. Uyena opresenta isicelo lethu. Babe, mama, sicela ukube sithandazela bona. Ngiyabonga ukuthi Jesu akekho kanjalo. We praise Siyabonga. your name. Kufanele ukuthi kube We praise We praise your name. Sibonga ingadi yakho, ingadi. We praise Babe, siyabonga. your name. Ngegama lakho, ngengadi yakho. We Sikwazi gama in the mention of the name of Jesus, every knee shall bow. Babe, ngalesimo lesi secorona, Nkosi, every knee shall bow. We want to thank you, Lord, for the blood of Jesus. We believe the blood of Jesus even now, oh God, emakhaya ethu, Nkosi, emisebenzini yethu, bantwana bethu, Nkosi, egameni likaJesu Kristu. Babe, sibonga ingadi yaJesu. Babe, umuhle uNkulunkulu, uyasithanda, Nkosi, uyakuthanda nathi, Babe. Sawukhona, Nkosi, ngoba sikusijesu phansi egama lakho, ngoba lingekho ngabonge. Father, we thank you for seven bengayi namuhla. Seek in the mighty name of Jesus. I will thank you and give you praise that the blood of Jesus, the things that the blood of